Asante Excellency. Abantu wami ndoto gamba rusele kawe. God is good. All the time. Tumsifu Yesu Kristo. Ngambalura kwa kana linko manyandete yo wate na mwana. Inche asama genderali no konyo. Ane tigamba te abantu wami nto. Ama NP. Ekaro moko yuwe gasi akore kanire nyatieko bune ward. Omonto no kore gasi orusio mo governor. Amagenda no mo governor no mo MCA bao kora hostali boigo. Abere go hostali boigo. There is no way. Omo governor kara chiro kora magendero inta etoko basaba abantu baminto. Inche kora batende ngebirenga biri bitano. Eke mo kyabone tsemi. Tsemi na chechi rero ga na bwati. Na ende botambe mu maite nganje no monto progressive. Siasa ya division tintageti. Igo kende gionsi ke koleta ro monto nyatie ko somo ke tutu asabeta amagenderero nchega bana koleta unkeke nonde so mbiyamano your excellency asogo chanyatie ko ga nani ni mai tane tane ro agende ekarore bo ke tutu ga eigunka ekaro mo ga bana go chabo ke tutu eigunka abantu baminto egaba nekere gocha akolira amagenderero na bera atoke gaki your excellency binto byonsi mbigo ikerana lakini ebitara ikerana na obikoreka bisho osaba na mambo benko ta abantu baminto ebinto ngasa no bikora osibwa so asichi basari na magane chipara aroni maete nga ebinto byabere boronge timaito sente nkorra bobe mbobe nkorra osembia eko re ebinto ndo chemboronge bire bono asenge nchochinga kitire chinke nganchere libageri mboriga na igumo kuboli ukare omogaba na Simba Arati na kimogo matebe ona mwakwa na bolate ukitange kabara tamo automatic omogaba na Simba Arati na kimogo matebe moige tia ngoro borongo amana kabisa question ya abana ba grade 10 mwanyo likiche kichino abana bakolegi basome ntomanye tenga tari bonsi bakonyora okonyora korenga ine obodi mo gusama ine mbaro babo batokonyora okorogoke umugaba na Paul Simba Arati agatebanga yaya abantu baminto bo batokonyora gutari konge koro gwengeiga bakonywe egera na ninyo inyanse bya nyombe ndira kolegi irahaba yogo semeri kwa engoringa ebeseye na abana bali mu tkoyenyora kamuranche soma ne chinguru soma motari korosa twese batotene nega gabosu boino na gutwakire to botaka bonga na iga tware gokonywa tware gusira boro twajire twabeira abantu gaba nago tebango yokonyora ebeseye nyamonte geta Bible na abana kamuranje tigebe besa yengencho na inda abana basome elindo bugima boli bosio bachikoba bekonyire na gokonya bali barajije ekero twarulense yiga teko baboigo abana ba Yesu gaba na tatu chiparangi tuma yedinga njira rosigwa mo gwanja nga chiparanje chirosi uga bono iga tukara sako kwenye masibi yali bali masaba tokorwara toje masimba bwango ye gwiki goja ngoja tolega iga nyako tumonye tenga chikura nege sangio obori mu gusama ene tumonye tenga na toba bangi tutuka ntoko koraki tukunya igo tuwigentenga igo toko kwa botwanetie angyo to bonga nangaki oji ine ro siasa ya masikani siasa ya magende murabone nda yenjogu yasaka bakonya ukagambia miaka 10 mogo te bamina ni nyumba nere ya muina nere gamberenga 10 obuna bubosera ande banganje tikianda ge 10 so igento kirodiji okobanyugurete program eye Njengoro kweri kimiyenda nincho mu waziri wetu sema ai county ya Kisii amangana na eresire kuna tochi gokora litukuli ya lero nabotogo kora igo echeki yoko eguri tukuli ya lero katesi yo mugavana oino na ando ito twensi mwatwanjete okuruku gavana Paul Simba Arati basari ye ajagede shiringi chiri buirenga sato ya ikire chiri buirenga sano ajagede milioni sato egaje milioni 5 bona egaje milioni renga isana ibere kere ward aina mangana mabeko sama amaya iga bantu baminto onta iteko teba iga echeki ya kero koegwa totinya erieta kurumagega yekora kabisa ndai diko kwana kende aiga etorego sona kyamo mura bunyonka matari ntugwete onya kwebuyare mara no bugaba na tageti ntundu taiti bugaba na tutaito bugaba na umubasta akora 10 so diji aiga asitoikerete
musikuwe na wasiwasi mugikeye yentigere moenda morale momanye naki 100% kose 99% ntoko ndiri bachikura cha simbarati onye ne chimbunje twepange tento bwate ibintu binde byonsi ibi amagendero twakorire kindi ngyo tutarakora dichine taya street light stadia echichira kirego chiga chipara twaremire etokanye te weekend iganka getoko che weekend bacha babeka omoromo tutinda cheiga toitebuya chisukuru cheto abana banyorire basari ekera abana banyorire basari chinyagitari mbuya chire akina ndikene ngero tutagite akin togote bisimba harati ngagenda itimoka kanya chikure cha wetebe usema no gaki mapema. So your excellency abantu babogeka barekora unomusike Richmond and as to achire once be your excellency can bear me witness anonsi ase to achire abantu ababogeka mwepange the Richmond no bange ta so abantu lero chandu mokayo maubi na achire n'abayibanda abange led by Mheshimiwa Richmond no musike deputy governor no musani Onyangeso Junior no senator Don Bosco Kichana na abande na waziri Amos abantu bonsi batebire kwa niaba kwa kauli moja inga deputy governor na his excellency governor Paul Simbarati bako agendera ko karama agendera ko tutu Mheshimiwa Richmond agendera ko kari asenda to erebia ko sere bowe many of that opinion say hi sabi tibi amana abantu bami ntoche nadu mukayo maobi omuchumbo ino akimondo usiegati amuraba bakabago chabona litona ni wale kibago cha kulama sana weka my signature chorus bali kuacha igo mwakere maobi mwonyore gavana deputy oye senator nere ngoro Kunyangeso Junior koliginde keroke obujumbe wage tutu chache south mbalenga bagoteba Nyangeso Junior apewe Nyangeso Junior apewe Don Bosco Oga Ichana Senator Governor okorega singia abantu abange bako burwani okobaro mwana b'ubutaka abande bagotaje tu mwana b'ubutaka go tugambira Kisi county yetu kaligyo mugambi ko kuna Paul Simba Arati governor kaisara sanere nkamusabo kwabera amagana atu tubuke tutu propaganda aruma mane tuacha the propaganda kama tebe propaganda hiyo naona alenge ketoko chaka Richmond ko kani alenge motani Richmond karata lakini ekirase okorora egasumo takori katwa tarane kene ndogwate abana kinyaroka ekero tubwata abana kinyaroka ndoga ni baba bayiboli batara kole sukuru amotage to baba bayiboli batara kole sukuru ndoga tebye basacha nga balenda abana bali bara kole sukuru nuri ogote mako mwana wi sukuru boli to tomokoreki amenyeje amenyara lya bangina abaka mbali ko kwane ndokyo okumi abaka kakimwate abamenyara li abana kinyaroka baya kulibaga unomugaba nabaire basali basome bakole kizukuru bataka baba waziri inkitoko teberenga governor I go 2 term. It's because we debina kwanire byonzi na mono siasa ya masikani siasa ya yesiko siasa yenye nia njema siasa yenye utaratibu ulio mwema ekiagere ndaya njogu na kimwa gambe miaka 10